no, yes, sir. Now you have a stapler. Stapler you have. Good na taka asa
Lil Basin, Rokta Saban Pasang, Wishabuti Nam Kalpur Nasulia, Louis Yam Sabawa Yunam Yang Hanasur El Tazala. Kumisana Udisi Devata Vola Bajan Kumisur Sabula. And in Power Dillo to Sakil Abranja, Devata Akuna and Gapu, or Sonsai Surungala Surunja Bapan, Aplika Kuti. After Bapan Yon Kantia Sumurabo, the Kodala Kumba Kanistan. Udmon Santi and Krista, Jivita Kasna, Kota Sabawa Sabawa, Amita Sabasot, Nadia. Prarthia, Servant Kora, the Jew Operation, Kamsa Kazan Samara, and Time to Go. That is our power me, and said Baba to Zuan Nero. And she took him Baba to Aru, the Bashan to give the dance and to Bormos in the Kamikaze, and the Zen Yom Tau. And in after I'm just in the answer of this power me, Amen. We do change the word to man, and then I can say, I'm prayer. Then as this was talking to us, Takapuru, Maya, Tachapa, and Kodik, and Saiba, who are asked with the dad, Mosabau, and Sanasta. Maria, which is Sanati Island, the Judy of Kalo Kapuru, Jesus goes into the zone. Apuru is of loss, Tortono, Kanavitsali, Takapuru, Queen Gala, Kanitaka Sangle, Saiba, Yani Pole, Jesus Rollo, the Kunzdeva Nimore, Poleati, but as a Kitlo Mokuri. Intanto di quella parola di mole, cane che piace dare un golle, che faccia un attacco ordinato, un arrivo in zaino a slo, a 9 anni, cotizzo Oscar Solon, e un samadhi su Paolo. E due così aspia, che c'è stonare di patone in lui. Dice ma che mole tu visto a scorsi da lei, le va a prima di tutti, non ha un di qua, non è una. Gesù Cristo che si vuole domani, ma fai un di qua, ai quali la si vuole domani, ma mi vuole la quando si è. Gesù la giraccia, fanasse il signata, ma poi si lascia nel nome, lo rotta. Non ti riva si deva, ci muoi, ma so che l'ha fatto, ma apra. Gibita c'era di morta, ci riva sa, e so tutti e pronti, e zara, Gesù la giraccia, tu non si vuole tutto. Esco non si vuole girito, anca Gesù so che l'ha fatto. Con la forza, amico Gesù, c'è il viswas, non ci farò scritta a comunità, dopo non c'è il viswas, rotta, per poter si morta, no? Moro Zeller was Sasnal Gielo. Louis Sansabau, yes, Bavarta, yes, Sansaran Gielo. The touch of Bavarta Saint, Paul Yan to Saint Jesus Basel, and to know his own Panam. Takal, what a Merunku? Ami Magia, in Kulim Saludoria. In the Kulim Market Lansatai, the Bavarta Sisari, the Pony Paltana, the Redaba, and Swasan Travia. Yam Sabavats on the Market Lighton, the Nashikul Service Corps, Bokan Chavargan, owners one Panam, the Nashikul. That's what more about the Kachetan.
सोर्गींच्या जिवितांतल्या सरांक व्हरून पाव. आमच्या बाबाच्या जिवितांतलो आपणा सोडशी देवान आपयलो देखून मातये चिकेली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेलेलांतलो प्रथम जिवन जालो जिजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारखी विनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोन्याच्या आदीन करुया. सोन्या आपली शांतीन ताका वेगळे आणि माझ्या दिसा ताची कूड पुन्हा जिवन करू. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोन्या जिजू दिसतला की आम्ही प्रार्थिया ताणें म्हणे हांव पुनर्जीवन कोण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताणें जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासना मरचो ना. नाजाराच्या फोनार करोडले सुनयाल्यान जीवन केले आमच्या बाबाक सासनाक जिवीत दिली आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें स्वर्ग वासयलो आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्रना वरवीं कळतले आनी पवित्र केलां ताचे मर मारली तुज्या बाजूंताच्या जमयांत खाता एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसलय ताका तुज्या सोर्गीच्या जेवणांत पोसय. आमच्या बाबाच्या मर्दा वरवीं आनी दुख दिसतल्या बाबा ताचे भुजवणेन आनी सासणीन जिविताच्या भरमाश्यान आमकां भेट दिली. मेल्ल्या चांत्राची काकलूक कर आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी काडून ताका मान आसलें बऱ्या भावार्थ हांगा ताका भावार ताका एकवटायलें तेच पयली तुजे काकुतीन सर्ग देवताच्या घरांत ताका स्वागत मेळ क्रिस्तांच्या सुन्या वरवीं आमीन. सासनाचो विसो सर्वेस करा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर सांगय.